Hello viewers, once again, apna khan sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video welcome kura first te janai di ase. Moikhan sob pra jane ase ki 2024 Lok Sabha election laga result toh 4th June 2024 din te olaise. Aru etia moikhan sob pra jana aru akha kura ekta toh ki ase koile toh, notun government tu hoile BJP alliance khan pra form hobole possibility ekta dikha etu dikhi pai ase. Hoile bi aji laga video te hosa bi BJP alliance khan pra notun government form hobole toh 100% possibility ase na nai, etu laga opor te ekta duita kotha kobole etu video loi kena aha first te janai di ase. Etia moikhan sob pra janise ki etia so far BJP aru alliance party khan pra 292 seats jiti kena ase. Aru India bloc khan pra khali 234 seats jiti kena ase. Etia moikhan sob pra sai kena jaise koile toh BJP aru tai laga alliance khan pra etu government form hobole sure thaka etu dikhi pai ase. Hoile bi moikhan sob pra ekta suspect nohole ekta bhabana kura toh ki ase, enaka hoile ki hobo koi kena thaka ki ase, etu laga election laga result te aru notun government form hobole duita manu kingmakers ase. Tai jun kote jai, etu khan pra government tu form hobole ase. Chandrababu Naidu kuntu TDP laga party leader ase, aru Nitish Kumar kuntu JDU laga leader ase, tai jun tu hoile ekta kingmaker nisna hoi jaise. Hoile bi tai jun BJP logote alliance kuri kena ase. Jua kali Chandrababu Naidu pra tai tu hoile fully NDA government ke support kuribo koi kena dikhise. Aru Nitish Kumar bi NDA laga meeting te attend kuribole aha dikhi paise. Etia moikhan sob pra bhabana kuribole ki ase, aru moikhan sob pra jana tu ki ase, etia tu hoile BJP tai alone pra khushi khushi kuribo naparibo. Kile mane BJP pra majority pa nai. Kunuba motob loi kena hi tu government tu form hobole ase. Etu pra BJP pra etia antas te awaz uthabole naparibo. 2014 aru 2019 laga election te saise koile toh BJP majority paise. Etu pra BJP ki kuribo mon jai kuri thakise. Hoile bi etia BJP pra eneka kuribo naparibo. Ekjun ekjun madad loi kena hi etu government form hobole ase. To aji laga video te 100% possibility ase na nai BJP aru tai laga alliance khan pra government form hobole, etu laga opor te etia koi dibo. Moikhan sob pra jana ki ase, Chandrababu Naidu aru Nitish Kumar, tai jun hoile ekta kingmakers ase. Tai jun kote jai government form hobole ase. To jua kali laga NDA meeting te Chandrababu Naidu aru Nitish Kumar pra etia aru tahan ka hak ase, ki mangibole ase hak ase, etu pra BJP government ke ekdam dangor dangor post mangi kena ase. Etu ke BJP pra dibole paribo nai. Etia moikhan sob bhabana kura etu ekta ase. Aru BJP pra tai jun laga demands tu meet kura nai koile Chandrababu Naidu aru Nitish Kumar te ki hobole ase, etia tak moikhan pra wonder kura ekta ase. Etia Chandrababu Naidu aru Nitish Kumar aru dusra BJP alliance khan pra ki mangi kena ase, aji laga video te koi dibo. First te Chandrababu Naidu kuntu TDP laga leader ekta ase, tai pra manga tu enaka thakise. Lok Sabha speaker mangise. Lok Sabha laga speaker post mangise. Speaker tu ekdam important ase Lok Sabha te. Kile mane Lok Sabha te, parliament te speaker ke sob manu pra ki laga party hole bi tahan laga grievances koi. Aru etu through speaker hi ki kuribole ase etu kuri kena jai. Etu nimite Chandrababu Naidu pra tai laga party majo te ekta tu speaker hobo lage koi kena koise. Aru tai pra etu Chandrababu Naidu pra seven to eight cabinet minister mangi kena ase. Aru ekta minister of state. Seven to eight cabinet minister seat mangi kena ase. Aru ekta minister of state mangi kena ase. Aru etu cabinet minister aru minister of state la tu hoile tahan transport la hobi, nohole rural development la hobi, health laga hobi, housing and urban affairs laga hobi, agriculture laga hobi, aru Jal Shakti laga hobi, IT and communication laga hobi, education and finance laga. Tai seven to eight cabinet minister mangi kena ase aru ekta minister of state mangi kena ase. Etia coming to Nitish Kumar. Nitish Kumar tai Bihar laga chief minister ase aru tai JDU laga leader ase. Tai pra manga tu hoile tinta cabinet seats mangi kena ase. Aru dusra alliance khan like Chirag Paswan led Lok Janshakti Party, LJP khan pra bi hoile one cabinet mangi ase aru one minister of state mangi kena ase. aro ekta tu hoile Janata Dal Secular, JDS khan pra particularly manga nai, hoile bi tahan laga portfolio tu hoile agriculture te dile bhal ase koi kena koise. Aro ekta alliance Shiv Sena party khan pra bi tu hoile one cabinet aro duita minister of state mangi kena ase. To aji laga video te viewers khan apna khan bi bhabana kuri sabi. Age te koa nishina etia Chandrababu Naidu aro Nitish Kumar aro dusra BJP alliance khan like Shiv Sena hobi, nohole LJP hobi, nohole JDS hobi, tahan pra etia toh mangibole hak ase. Kila mane age te koa nishina etu government tu hoile ekta party pra majority pa nai. To tahan sob milai kena hi government form hobole ase. Etu pra ekjon pra ekjon laga kotha hunibole olai, ekjon pra ekjon ke manibo olai. Enaka mana nai koile toh ki jane bhangi jabole bi chance ase. To aji laga video te hosa bi BJP pra etia Chandrababu Naidu hobi, Nitish Kumar laga hobi, nohole Shiv Sena laga hobi, nohole LJP laga hobi, nohole JDS laga hobi, tahan pra demand kura meet kuribole paribo na nai? Etu ekta dangor sawal tu etu ekta ase. Aro by chance BJP khan pra etia koa nishina Chandrababu Naidu, Nitish Kumar khan pra manga ke tahan pra dia nai koile tahan ki hobole ase? Etia mohan sob pra roughly dikha tu ki ase koile tu BJP aro tai laga alliance khan pra notun government tu form hobole ase koi kena dikhi pai ase. Hoile bi etu etia moi pra koa demands khan tu meet hua nai koile tu notun government bonabole tu ekta solid possibility na dikha hoi jaise. To mohan sob pra rukhi thakibo kinaka hobole ase. BJP pra etia koa nishina tai laga alliance khan laga manga tu demand tu hoile meet kuri dise koile tu 100% government form hobo. Hoile bi BJP pra etia tai laga alliance khan laga demand tu fulfill kura nai koile tu ki hobole ase etu mohan sob huni thakibo aro jani thakibo. Aro ekta last kotha tu enaka ase ki kusun din laga NDA laga alliance khan meeting loa time te by chance NDA pra government form hoise koile tu Modi hi tu Prime Minister hobo koi kena koi ase. Hoile bi notun government form hobole age te koa nishina Chandrababu aro Nitish Kumar laga hath te ase. Taijon te ekta kingmakers hoi jaise. Etu pra mohan let's wait and see, mohan laga government tu kun form hobole ase koi kena aji laga video te apna khan sob ke etu laga khobor tu janai di ase. Thank you everyone for watching my video.